Nú, það sem við förum í gegnum núna, að það er reglan fyrir því að diffra kvóta á tegjaföllum. Við höfum áður farið í gegnum regluna fyrir að diffra margfeldi og þessi er í rauninni mjög hliðstæð. En reglan hún segir þá að ef að f af x og g af x eru diffranleg í x, í punktinum x og g af x má ekki vera jafnt á 0, að það gildir og þá er þessi regla þannig að ef við tökum sem sagt f af x á móti g af x hérna og diffrum það, að þá fáum við hérna kvóta og í teljarinnum er afleiðan af x sinnum g af x og mínus svo f ódiffrað og sinnum afleiðan af g. Og svo fyrir neðan að þá erum við með g af x og það er í öðru veldi. Og það er alveg ljóst út frá þessu af hverju skilyrðið er að g af x má ekki vera 0, vegna þess að það verðum við að deila með 0. Og ég ætla að fara í gegnum sannan á þessari reglu. Bara svo að sjáist svona hvernig hún er fengin, það er ekkit flókið en það er svona svolítið algebraði. Og þá ætla ég sem sagt að taka samkvæmt skilgreininguna á afleiðið margildi. Og ég er þá með markgildið af fallinu í punktinum x plus h. Þannig að ég er þá að taka f á móti g í punktinum x plus h sem er f af x plus h gert með g af x plus h. Og mínus síðan gildið á fallinu f á móti g í punktinum x sem er f af x á móti g af x. Þannig að þetta er teljari minn og síðan deilt með h. Og ég þarf að reikna þetta út og taka svo markgildið hérna. Þegar að h stefnir á 0. Ekki, það er þetta sem ég þarf að gera til þess að regna þessa afleið út. Og þá er einfallega það sem ég geri í fyrsta skrefinu að það er bara að losa mér þess að nefnari hérna fyrir ofan. Og þá er ég með hérna áfram þetta markgildi þegar h stefnir á 0. Og síðan þarf ég að setja upp á eitt strik hérna fyrir ofan og þá verður nefnarinn sem ég tek mér þar, það verður að vera margfeldið þessum tveim nefnarinn sem ég er með hérna. Ég færi þetta bara allt saman niður fyrir aðalbrotastrikið. Þannig að hérna gefur hús ásendum gefur x og fyrir ofan að þar fyrir ég geri samnefnt, þá þarf ég að taka f á x plus h sinnum svo að hér var deilt með g af x plus h, en hérna er deilt með g af x til viðbútið þannig að ég fæ þetta sinnum g af x. Því fæ ég mínus hérna og hérna fæ ég þá f af x og þegar ég geri samnefnt hérna þá þarf ég að margfalda með g af x plus h. Svona. Þetta var allt saman það sem kom hérna og var fyrir ofan og svo var ég með h-ið hérna fyrir neðan. Þannig ég bæði þetta á sinnum h. Allt saman. Nú, þá þarf ég að
beita svona smá algebru tricksi til þess að geta brotið þetta upp í tvo liði eins og ég með hérna í reglunum og það alveg hliðstætt við það sem við gerðum fyrir margveldið. Þannig að þetta er bara margtíldið þegar hástefnir á núl. Og svo tökum við bara brotstrikið hérna. Fyrir neðan erum við g af x plus h sinnum g af x og sinnum h og breytt. En fyrir ofan að þá erum við með f af x plus h sinnum g af x og síðan ætla ég núna bara til þess að geta hérna umskrifað þetta að þá ætla ég að taka ákveðin lið hérna sem ég dreg frá og bæti aftur við. Ég ætla að draga frá hérna f af x sinnum g af x svona. Og síðan þarf ég að bæta honum aftur við til þess að ég sé ekki að breyta mínu f af x sinnum g af x svona. Og svo er ég með liðin sem ég endaði með hérna sem var mínus f af x sinnum g af x plus h. Ok, nú þá er sem sagt það sem ætlum okkur að gera að það er að taka þetta sér, taka í fyrsta lagi þetta tvennt saman í eitt sviga og vera svo með þetta hérna í öðru og þá náum við að umskrifa þessa formúlu. Nú þá fáum við í fyrri hlutanum hérna markgildið á þessu og það sem ég get á gert hérna í fyrirliðinu það er að ég get ná g af x út fyrir sviga. Þannig að þar er ég með f af x plus h sem er g af x og mínus f á, ætlum að taka g af x út fyrir sviga. Þannig að ég ætla að taka þetta g af x út fyrir sviga hérna í báðum þá ég með f af x plus h mínus f af x svona. Og það sinnum g af x. Og þetta hérna, það er þá sem sagt fremri rauði sviginn sem ég er með hér. Ok. Nú, þá þurfum við að skoða seinni hlutan hérna. Og þá sjáum við að f af x hérna, að það er sameiginlegt. Þannig að ég get mátt í út fyrir sviga. Plus f af x sinnum og þá er eftir inn í sveganum g af x mínus g af x plus h svona. Og þetta var seinni rauði sviðin svona. Og fyrir neðan vorum við með g af x plus h sinnum g af x og sinnum h. Nú, þá sjáum við það að þetta hérna, f af x plus h mínus f af x, ef að ég veri með þetta á móti h, að þá veri ég komið með stílgreininguna afleiðuna af f.
Nú, hérna er þetta alveg sambærilegt fyrir G, nema reyndar að þá þarf ég að skipta á liðunum og koma G vex plus á hérna framfyrir. En það sem við gerum þá í báðum tilvikum, að það er bara að deila með H upp í þessa liði sem er þarna fyrir ofan. Þannig að þá erum við með þetta markgildi hérna og þá erum við með fyrir neðan G-vegs búr sásinni G-vegs eins og áður en ætla svo að kippa H-inu upp fyrir. Þannig að þá er ég með hérna F-vegs búr H mínus F-a-vex og deilt með H og sinni G-vex. Og hérna ætlaði ég mér að taka mínusinn út fyrir, þannig að ég er hérna með mínus f af x og þá hef ég eftir hérna inni, ef ég tek mínus út fyrir þá skiptast formerkin hérna. Þannig að þá er ég komið með þetta gefs og sá mínus gefs deilt með h. Og þá er ekkert mikið eftir, því að nú getum við bara tekið markið til þegar að háið stefnir á 0 og sé hvað við fáum, að markið til þegar háið stefnir á 0 og f x plus h minus f x deilt með h, það er bara skilgreiningin á afleiðan af f í punktinum x og hér er með g af x. Há hefur engin áhrif þar og svo er ég með mínus f af x sinnum og þegar ég tek markgildi þegar hástefnir á 0 og þessu hérna þá er það bara skilgreiningin á afleiðin af g svona. Nú þegar ég læt hástefnir á 0 hér í g af x plus h þá stefnir þetta bara á x, þannig að ég er hérna bara með g af x og sinnum svo g af x hérna. Og þá er í rauninni reglan bara komin. Það er eina sem við eigum eftir, er þá bara að sameina hérna fyrir neðan strik. Ok, þannig að þetta væri sjálfu sér ekkert sérlega flókið og alveg hliðstætt við hvernig við sýndum fram á regluna fyrir diffrunna markfeldi. Og það sem ég ætla að gera þá núna að það er að taka eitt lítið dæmi hérna. Það sem við skulum bara hafa það á rökréttum staði hérna á eftir. Þannig að getum við og þetta dæmi að það ég taka ekki vegna þess að við myndum reikna þetta svona. Þetta er bara svona dæmi segjum bara tekka á reglunni sem við erum með. Bara til þess að staðfesta að einhverju einföldu tilviki að þá fáum við út það sem við vitum að við eigum að fá. Og þá getum við tekið hérna bara segjum að f af x, að það sé bara x í fimmta og g af x sé jafnt og x í öðru. Og þá vitum við náttúrulega út úr þessu að f af x á móti g af x er jafnt og x í fimmta á móti x í öðru sem er bara jafnt og x í þriðja. Þannig að við vitum að afleiðan að hún á bara að vera 3x í öðru.
Ok, þá gefur reglan. Að f af x á móti g af x diffrað að það er þá f diffrað samkvæmt reglunni, diffrum x í fimmta fáum 5x í fjórða sem g ódiffrað og mínus f ódiffrað og sinnum afleiðan af g, það er f síðar gefur okkur 2x og deilt með g í öðru veldi sem er x í öðru, allt í öðru. Og þá erum við hérna með fyrir ofan 5x í sjötta mínus 2x í sjötta deilt með x í fjórða og það er þá bara jafnt og 3x í sjötta á móti x í fjórða eða jafnt og 3x í öðru og þá sjáum við sem sagt að þetta stemmir ef að við svo móti gefa svo x í þriðja og afleiðan sem við höfum fundið hérna að hún stemmir við það. En ég ætla að láta sem sagt bara þetta eina dæmi duga núna með sönnunni, svo tökum við fleiri dæmi seinna.